Ki'orwaki mwa Monyangi na Nyakenino ime y'ewodi ya Bokeira ase ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira nigo bamenyete nobwoba obonge ase ebikore bi'oboibi bwe chiwaya chi'esitima biamentekanire egento abamenyi bare ase egesunte ekenene. Nigo yabeire egasi enkong'u ase okogenda etinga kobeka esimi omorero Ase Kenya Power, ime y'ecounty ya Nyamira etarayeirania esitima eyio. Nigo bamoboria omojumbe o North Mugirango Joash Nyamoko kobakonya bairanirigwe esitima ekero boigo barorie egekuri egetindi gochia ase abaibi be chigwaya chi'esitima. Amarieta aria ane nkorokwa Henry Mbotela, korwa ekenyoro ki'Orwaki, Bokeira Ward. Ekenyoro eke ekebwate obokong'u botagete ogokonya okonene. Ogokonya ogotang'ani nkori ng'a estima iga iga tokoiberwa, twabeire tokoiberwa chigwaya mono chigwaya echi chie heart chia inse, tokoiberwa togochi koboka togochi koboka mambia twanyora stima teiyo. Buna bono chiwiki ewiki yaye na enusu, chigwaya chiaibetwe, ntwanya gokonywa. Natema kogenda polisi, nkabeka eopi ororo. Seito norwaki, lakini nkorumwa ege ekenyoro gekorokwa Mwamonyangi. Egento egetang'ani ntagete gokwanera igoro ya esitima, esitima yabeire obokong'u sana, esitima esitima korwa mbiaru ase almost 30 years, ntitwanya korora sitima. Twabeire tokobaa. Kopromiswa na abanasiasa ase amatuko amange ng'a mbatobekere esitima, mbanya gotobekera esitima. Twabeire toko apply esitima mara gose nkane, esitima eyio ntwanya konyora. Tomaeti okorora intwe ntori aa ntori ase econstituency ya North Mugirango, gose twaakire omobunge oyo Joash Nyamoke chikura. Inkorwa ase ekenyoro kia Mwamonyangi. Ase amarieta nkorokwa Florence Nyakerari Nyaonga. Inche bono ekenyoro kiane, emiaka yaerire korwa ng'iche aiga nana korora stima. Bono inche ngosaba, nonya na abana abasinyire gosoma, igo ngosaba Mheshimiwa Nyamoko atokonye estima erinde abana barorere basome. Ekeya ogonyo. Seito gere ekenyoro kia Mwamonyangi ng'umbu oyio, sitima ntobwati pi, nonye na abana mbari konyara gosoma, nonye na esimi togochachi ekiagera ntobwati sitima. Tware gosaba omosimiwa Charles Nyamoko atokonye atoretere esitima ntwaiberwe naende egesima juzi, bono tokonywa amache amabe ayio akoeta nse abwo roche maambia. Nyamoko koranche otokonye, naende tiga motokonye ebarasa kamoranche, gose nesirie oboibi obo, na intwe tonyore esitima iga naende tonyore oborabu. Koera iga iga ndoche na egesunte giachakire goto gocha ekenene ase ekenyoro, kegatoete ase obwoba. Bethuel Mogoba, inche na omwalimu, na ngosomi chisukuru chire around iga, bono my observation nare gotoma gochia ase eserekari, mwaso administrative, amana discipline toraretire agerire totware emechando ya oboibi ase ekenyoro. Timoragwena intwe buna abalimu tobwati powers chia okorwa discipline ase abana baino, igo kimoreka buna abaibori, tema sana kobundisa abana baino chitabia chingiya, na eserekari nero eso esoe ime, goetera kobeka chibarasa, barangere abaibori amo, bakwanerwe naki bakorera abana babo koruga.